Dry, Happy Toothpaste, Palawan Express, Pera Padala, Kopiko, asin Eternal Gardens. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! Boyadores, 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 boyadores. ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva Bicolandia! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva Bicolandia! ¡Viva! Boyadores, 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 boyadores. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! first contingent kan satuya pong street dance Boyadores. Yaon na po sa may parte kang Plaza Rizal. Su magurang po ni Desiree Celebrado, Desiree Celebrado. Yaon po digdi, madam or sir, ang saindo pong aki. Hatod satuya kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alkalde John Bonga asin Vice Alkalde Nelson Legacion asin kan Robinson's Place Naga sa pakikipagtabangan kan PLDT Generica Drugstore, Coca-Cola FEMSA, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes and Centrio Midrise, Development Bank of the Philippines, Miss Grace de Leon. Bago po kita magpoon, maot po nang i-acknowledge ang satuya po mga city officials and guests, headed by Mayor John G. Bongat and First Lady Farah Bongat. Yaon naman po, Vice Mayor Nelson S. Legacion, Councilor Buddy Del Castillo, Councilor Greg Abunal, Councilor Rayan Cedric G. Rintoy. Siring man po si Assistant Schools Division Superintendent Manny de Guzman, Mister Frederick Baldosa, Principal Naga Central School 2, Miss Baby Ruby F. Laurente, ang Principal 1, Leon Q. Mercado High School, Missus Marilyn B. Aguilar, Public Schools District Supervisor, Missus Maria Belen Lorcha, Education Program Supervisor, DepEd Naga. Si Juretz Carandang, an Education Program Supervisor, DepEd Naga City, and Missus Adelina L. Dinido, Public Schools District Supervisor. Maot man po pasalamatan sa may mga partners, ang Peñafrancia Boyadores Committee, headed by Mister Allen L. Reondanga, Chief of Office, City Events Protocol and Public Information Office, Chairman, Mister Jovert Narvades, Education Program Supervisor, Schools Governance Operations Division, Committee Vice Chairman, Mister Hernani B. Soron, Naga City School Board Administrator, Committee Member, and Mister Alex Santos, Arts, Culture and Tourism Office, ACTO Chief, Committee Member. We would like also to thank the Naga City Police Office, PNP, o Philippine National Police, Kabalikat Civicom through Regional Governor Medic Salvino, Traffic Management Center, Solid Waste Management Office, Special Concerns Office, City Engineers Office, Building Maintenance Office, General Services Department, and Joint Operations Center. Yaon na. O, nakuha na. Nakuha na si ina. Pasalamatan naman po ang samuyang mga media partners, ang KMFM, Kakampi Mo, RMN, DWNX, BBS, DWLV, DWOS, Energy FM, Love Radio, Philippine Information Agency, Bicol Mail, and Bicol Reporter, Stardust News, Bicol News Star, Bombo Radyo Naga, Idol News, RPN Iriga, ABS-CBN Naga, GMA 7 Naga, GNN TV 48 Naga, BBN TV 5, and nadadala naman po kita live via streaming sa social media partners, ang Naga Smiles to the World Facebook account, NSTV, IMJ Interactive, Pasada Rinconada, GMA Camarines Sur, Bicol Bloggers, and Naga City Deck. An Peñafrancia Festival Civic Events, hatod satuya kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alkalde John Bongat asin Vice Alkalde Nelson Legacion asin kan Robinson's Place Naga sa pakikipagtabangan kan PLDT, Generica Drugstore, Coca-Cola FEMSA, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes and Centrio Midrise, Development Bank of the Philippines, Miss Grace De Leon, kan Philworks Construction, Petron, SM City Naga, Pepsi Cola, San Miguel Brewery, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Globe Telecom, Smart, South Star Drug, SunTrust Properties, True Money, Universal Rubina Corporation, Ginebra San Miguel, Bicol Isarog, Linda's Tourist Inn, Wilmade, Sutherland Global, asin kan The Carmen Hotel. Sa pakikipagtabangan kan Camellia Naga, Hotel Sogo, LCC Mall, Big's Diner, Eurotex Foam, Avenue Plaza Hotel, Cignal Satellite, PayMaya, International Pharmaceutical Incorporated, Louis Lee Travels and Tours, Nature Spring, Jollibee, Graceland, Mendilas Philippines, Metropolitan Naga Water District, Mercury Drug, Happy Toothpaste, Palawan Express, Pera Padala, Kopiko, asin Eternal Gardens. Peñafrancia Voyadores Festival, Street Dance Competition, and Fireworks Displays. Hatod satuya kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alkalde John Bongat asin Vice Alkalde Nelson Legacion asin kan Robinson's Place Naga sa pakikipagtabangan kan PLDT, Generica Drugstore, Coca-Cola FEMSA, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes and Centrio Midrise, Development Bank of the Philippines, Miss Grace De Leon, kan Philworks Construction, Petron, SM City Naga, Pepsi Cola, San Miguel Brewery, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Globe Telecom, Smart, South Star Drug, SunTrust Properties, True Money, Universal Rubina Corporation, Ginebra San Miguel, Bicol Isarog, Linda's Tourist Inn, Wilmade, Sutherland Global, asin kan The Carmen Hotel. Sa pakikipagtabangan kan Camellia Naga, Hotel Sogo, GCI Construction, Global Estate Resorts Incorporated, LCC Mall, Big's Diner, Eurotex Foam, Avenue Plaza Hotel, Cignal Satellite, Smart Padala, International Pharmaceutical Incorporated, Louis Lee Travels and Tours, Nature Spring, Jollibee, Graceland, Pioneer Adhesives, Mondelez Philippines, Metropolitan Naga Water District, Mercury Drug, Happy Toothpaste, Palawan Express, Pera Padala, Kopiko, asin Eternal Gardens. Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Peñafrancia Voyadores Festival, Street Dance Competition, and Fireworks Displays. Hatod satuya kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alkalde John Bongat asin Vice Alkalde Nelson Legacion asin kan Robinson's Place Naga sa pakikipagtabangan kan PLDT, Generica Drugstore, Coca-Cola FEMSA, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes and Centrio Midrise, Development Bank of the Philippines, Miss Grace De Leon, kan Philworks Construction, Petron, SM City Naga, Pepsi Cola, San Miguel Brewery, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Globe Telecom, Smart, South Star Drug, SunTrust Properties, True Money, Universal Rubina Corporation, Ginebra San Miguel, Bicol Isarog, Lindes Tourist Inn, Wilmay, Sutherland Global, asin kan The Carmen Hotel. Sa pakikipagtabangan kan Camellia Naga, Hotel Sogo, GCI Construction, Global Estate Resorts Incorporated, LCC Mall, Big's Diner, Eurotex Foam, Avenue Plaza Hotel, Signal Satellite, Smart Padala, International Pharmaceutical Incorporated, Louis Lee Travels and Tours, Nature Spring, Jollibee, Graceland, Pioneer Adhesives, Mondelez Philippines, Metropolitan Naga Water District, Mercury Drug, Happy Toothpaste, Palawan Express, Pera Padala, Kopiko, asin Eternal Gardens. Viva! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva Bicolandia! ¡Viva! Satuya pong sabaton, yung pong palakpakan sa satuya pong mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. ¡Viva la Virgen! ¡Viva la Virgen! ¡Viva la Virgen! Ha? Hey, di ba ko pwede ka parakmol? Mayo. Ako. Sinusundan po yan kan satuyang primerong contingent. Sa Peñafrancia Voyadores Street Dance Competition. Palaog na po sa Kinastilyohan an imahen kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, na dara-dara kan satuya pong mga Cofradía de San Jose. ¡Viva la Virgen! Sige na po, abante na po kita. Sa giraray po, yaon na po sa kinastilyohan an imahen ni Nuestra Señora de Peñafrancia, na dara-dara po kan satuyang Cofradia de San Jose. Pasiring po digdi sa reviewing stand. Urupakan ta po an imahen kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Yaon na po ang satuyang mahal na ina sa reviewing stand. Sa liwat, urupakan po niyato ang satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva sa patrona kan Bicolandia! Viva la Virgen! Mabalos po, urupakan po niyato an satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Viva la Virgen! Yaon na po sa kinastilyohan an satuyang first contingent. Ang satuya pong first contingent sa Voyadores Street Parade Competition, iyo po ang Naga City Science High School. Urupakan niyato ang Naga City Science High School. Approaching the reviewing stand is contestant o contingent number 1, Naga City Science High School. Viva! Mabalos, contingent number 1, Naga City Science High School. Approaching the Kinastilyohan, iyo po an contingent number 2, Concepcion Pequeña National High School. Urupagan po niyato an Concepcion Pequeña National High School. Yaon na po sa reviewing stand ang contingent number 2, Concepcion Pequeña National High School. Abalos. Contingent number 2, Concepcion Pequeña National High School. Yaon naman po an contingent number 3, Tinago National High School. Approaching the reviewing stand is contestant o contingent number 3, Tinago National High School. Mabalos, contingent number 3, Tinago National High School. Approaching the Kinastilyohan, contingent number 5, Naga Central School 1. Approaching the reviewing stand is a Naga Central School 1, contingent number 5. Abalos, contingent number 5, Naga Central School 1. Ang masunod na contingent, iyo po ang contingent number 6, Tabuco Central School. Approaching the reviewing stand is contingent number 6, Tabuco Central School. Mabalos contingent number 6, Tabuco Central School. Approaching the Kinastilyohan is contingent number 7, Cararayan National High School. Approaching the reviewing stand is contingent number 7, Cararayan National High School. Thank you very much. Contingent number 7, Carararaya National High School. Approaching the Kinastilyohan is contingent number 8, Calauag Elementary School. Approaching the reviewing stand is the contingent number 8, Calauag Elementary School. Ay, yun pala. Abalos, contingent number 8, Calauag Elementary School. Yaon naman po ang contingent number 9, Jose Rizal Elementary School. Passing the reviewing stand is contingent number 9, Jose Rizal Elementary School. Mabalos, contingent number 9, Jose Rizal Elementary School, approaching the reviewing stand. Next contingent is Naga Central School 2. Contingent number 10. Once again, approaching the reviewing stand is Naga City, Naga Central School 2, contingent number 10. Thank you very much. Contingent number 10, Naga Central School 2. Ang masunod po ay ang contingent number 11, Carolina National High School. Once again, passing the Kinastilyohan is contingent number 11, Carolina National High School. Mabalos, contingent number 11, Carolina National High School. Asin ang satuya pong last contingent, contingent number 12, Leon Q. Mercado High School. Approaching the reviewing stand, ang satuya pong last contingent, number 12, Leon Q. Mercado High School. Mabalos, contingent number 12. Our last contingent, Leon Q. Mercado High School. Bago po kita magpadagos kan satuyang contest proper, apodan ko po nguna ang satuyang ginagalangan na alkalde kan Siyudad nin Naga para po sa welcome message, Mayor John G. Bongat. Maray na hapon po sa satuya gabos. Sa ngaran po kan gobyerno lokal kan siyudad nin Naga, yaraon po an mga opisyales kan siyudad, Vice Mayor Nelson Legacion, Councilor Ray Ann Cedric Rentoy, Councilor Greg Abonal, Councilor Buddy Del Castillo, asin iba pa po mga opisyales, an pag-welcome po sa indo gabos sa Voyadores Festival 2017. Asin po, boot mi pong pasalamatan ang Board of Judges sa pagtao po ning oras para po sa sainda pong presensya ngunyan na hapon, para po sa saro na naman po matrayumpong Voyadores Festival 2017. Happy Fiesta po sa satuya gabos. Viva la Virgen! Salamat po, Mayor John Bongat. Antes po kang introduction kan satuya po mga Board of Judges, i-acknowledge ko nguna ang satuya po mga city officials, si Mayor John Bongat, ang satuya pong First Lady Farah Bongat, yaon man po digdi Vice Mayor Nelson S. Legacion, Councilor Buddy Del Castillo, yaon man po si Councilor Greg Abonal, Councilor Rayan Cedric Rintoy, yaon man po digdi Assistant Schools Division Superintendent Manny de Guzman, siring man po Mister Frederick Baldosa, Principal, Naga Central School 2, Miss Baby Ruby F. Laurente, an principal po kan Leon Q. Mercado High School, Missus Marilyn B. Aguilar, Public Schools District Supervisor, Missus Maria Belen Lorcha, Education Program Supervisor, DepEd Naga, Joret C. Carandang, Education Program Supervisor, DepEd Naga City, Missus Adelina L. Dinido, Public Schools District Supervisor, Missus Nida Ibora, kan Concepcion Pequeña National High School, Missus Juliet C. Corba, kan Tabuco Central School. And siring man po an Peñafrancia Voyadores Committee na pinapangenotan po, Mister Allen Reondanga, an Chief of Office, City Events, Protocol and Public Information Office, Chairman, Mister Jobert Narvades, Education Program Supervisor, Schools Governance Operations Division, Committee Vice Chairman, Mister Hernani B. Soron, Naga City School Board Administrator, Committee Member, Mister Alex Santos, Arts, Culture and Tourism Office, ACTO, Chief Committee Member, Mister Jeff Achas, Project Director. Pinapasalamatan man po nyamo an samuyang mga katuwang, an Naga City Police Office, ang Kabalikat Civicom, Regional Governor Medic Salvino, Traffic Management Center, Solid Waste Management Office, Special Concerns Office, siring man po an City Engineer's Office, Building Maintenance Office, General Services Department, asin man an Joint Operations Center, ang JOC. And ang samuya pong mga partners, ang samuya pong partners sa, ang samuya pong mga media partners, ang KMFM, RMN, DWNX, BBS, DWLB, DWOS, Energy FM, Love Radio, and Philippine Information Agency, Bicol Mail, Bicol Reporter, Stardust News, Bicol News, Bicol News Star, Bombo Radyo Naga, Idol News, and RPN Iriga, ABS-CBN Naga, GMA 7 Naga, GNN TV 48 Naga, PBN TV 5, and nadadalan man po kitang live via streaming. Iyo po ang Naga Smiles to the World Facebook account, NSTV, IMJ Interactive, Pasada Rinconada, GMA Camarines Sur, Bicol Bloggers, siring man po sa Naga Deck. Siyempre, gusto naman po pasalamatan. Of course, we would like to acknowledge the presence of Sir Leo Damasig, the principal of Naga Central School 1, and of course, Ma'am Francia Dimaculangan of Carolina National High School. Yan, magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Alright, so na mga kaibigan, I would like to introduce to you our panel of judges for tonight's competition. Our member of the Board of Judges for the 2017 Peñafrancia Voyadores Street and Pilgrims Dance Competition. Our first judge is the National Commission for Culture and the Arts Scholar for Cultural Education, event organizer of Cagsawa Festival and Pinangat Festival of Camalig, Albay, Parao Festival of Pilar, Sorsogon, Magayon Festival of Albay Province, Casiguran Sagugorang Festival of Casiguran, Sorsogon Province. Consistent winning coach for Ibalong Festival Street Dancing. Trainer and MAPEH Department and head of Bangkerohan National High School, Legazpi City. Ladies and gentlemen, a round of applause to Mr. Arnel Miranda. Our next judge is the Director of Arts, Culture, Archives, and Tourism Center of Universidad de Santa Isabel. Consistent winning choreographer of USI Voyadores contingents of the Regional Voyadores Festival from 2002 to 2008. A freelance dance trainer and choreographer, member of the National Folk Dance Society, former trainer of the Douglas Nierras Power Dance. Ladies and gentlemen, a round of applause to Mr. Randy V. Salvani. Our next judge is a master teacher, a dance specialist, choreographer, and trainer of various dances genre, winning dance coach, at present the coordinator of the only school offering special program in the arts curriculum in Legazpi City, the biggest and the bi-capital school in the Philippines, Pag-asa National High School. Ladies and gentlemen, we have Miss Sally Ibarra. And our next judge, a scholar of DepEd and National Commission for Culture and the Arts, Diploma in Cultural Education in Bicol University, Legazpi City. The Special Program in the Arts Coordinator of Zeferino Arroyo High School, Iriga City. A dance trainer, choreographer. Ladies and gentlemen, we have Mr. Cloyd Lagyap. And our next judge is the parish priest, original creator of Voyadores Festival for Diba Foundation in the city of Naga in 1998. A music and visual artist, music professor and composer. Ladies and gentlemen, a round of applause to Reverend Father Luan Harsha. And of course, our next member, an event management professor of Bicol College, a freelance stage director and choreographer. Friends, let's all welcome Professor Richard B. Hayag. And of course, our last member is a master teacher of the MAPEH Department of Baguio City National High School, Special Program in the Arts, Dance Mentor for 15 years. Coach, Panagbenga Street Dancing Hall of Fame High School Division. Eat Bulaga Pinoy Henyo Cheer Dance Competition finalist. Sining Pambansa Baile sa Kalye, third place, held in Olongapo City. Participants in the Cultural Exchange Program held in Kuala Lumpur, Malaysia. attended seminar and workshops on dance. Ladies and gentlemen, let's all welcome Miss Merly S. Garcia. There you go. Thank you very much to our member of the Board of Judges. Ngayon naman, mga kaibigan, hayaan niyo po ibigay ko sa inyo our criteria for judging for the street dance and the pilgrims dance competition. For the street dance competition, our choreography that includes creative dance interpretation, intricacy of movement, and effective use of props, variations in formation is 30%. Mastery, that also includes precision and synchronization of movements and the proper use of props that jibe with the music is 30%. And impact of music and rhythm, that includes creativity and general effect and appeal to the public is 20%. Costume, that includes colorful effects and artistry of costume is 20%. The highest possible raw score is 10%. The total of 50% final score for the street dance. And for the pilgrims dance, ladies and gentlemen, the criteria for judging, choreography that includes creative interpretation of praise, offering, and thanksgiving ritual, intricacy of movement, and effective use of props, timing, variations in formation is 30%. Mastery, precision, and synchronization of movement and the proper use of props that jibe with the music is 25%. Adherence to concept, costume, and overall impact that includes faithful aesthetic interpretation of concept, appropriateness, and props and general effect of ritual presentation is 25%. Impact of music and rhythm that includes creativity and general effect and appeal to the public is 20%. And the highest possible raw score is 100%. Thank you, Mr. Jeff Achas, our project director. And to begin our contest, apodan ta na po an contingent number 1. Napahulog ko takot ito sa baba. Alam ko. Thank you very much. Contingent number 1, Naga City Science High School. Next contingent. Contingent number 2. Once again, contingent number 2. Hindi nakasali. Tawag doon. Abalos, contingent number 2. Next is contingent number 3. Marhay na pagdatong sa syudad ng Maogma! A city smiles to the world! Syudad nin Naga! Thank you. Contingent number 3. Next is contingent number 5. Central na. Thank you. Contingent number 5. Next is contingent number 6. May nagbibideo man, boss. Wait lang po ako, kids. Tapos magaling sa baba. Pagpin lang sa kuya. Sabi niya, Saro sa mga enot na hanapbuhay kan mga Bicolano kaidtong panahon, iyo an pakikipagkalakalan. Ini nagpapahiling na simple sana an mga Bicolano. Alagad, sa ibong kan kasimplehan, minatago an kahigosan, pagkakaminuotan asin pagkakasararo. An pagselebrar kan kapyestahan ni Nuestra Señora de Peñafrancia, sarong debosyon na tatak Oragon. Ini pagpahiling kan hararom asin dayupot na debosyon sa satuyang mahal na ina. Ini man sarong instrumento kan lalo pang pagkakaburunyog kan mga Bicolano. Hilingon niyato an Tabuco Central School sa saindang Voyadores Pilgrim Festival Exhibition. Thank you. Contingent number 6. Next is contingent number 7. Thank you, contingent number 7. Next. Next is contingent number 8. Sa may Sogo. Ay, itong nakahigda ka. Ay, yun, yun, yun. Yun. Masiram man, murag man. Hanapon mo. Marami pa doon sa full body na. Gabos. Ito pa din. Mabalos, contingent number 8. Next is contingent number 9. 12 ka po, sir. 12, 11. 9, 9, 9, 10, 11. 10. Ay, garo maurag na. Mabalos, contingent number 9. Next, contingent number 10. Magrupo yan gabos. Ay, na magayon. Mabalos, contingent number 10. Next is contingent number 11. Galing ka lang, ikaw, okay. Mas lalaki, okay. Mabalos po, contingent number 11. Our last contingent, contingent number 12. Ay, kaya. Sa fix, mahulog ka, ah. Ay. Sorry. Last na yan. Ayan. At siya po, may mababa ka dito. Ayan po, ayan po. Pagkatapos po, kanin. Okay po. George! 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 Bro! George! Dai nagsisimag si Tura, radyoy na lang. Tura, dai nagsisimag cellphone, radyoy na lang. Sabihin mo, ulaw. Tigapon ako, dai nagsisimag. Nag-ring lang. Dai, radyo. Sarong performance. minuto pa lang. Hindi, kasi ibang Bicol sa Sina. Tapos ibababa ni, tayo lang na dumaan sa tahaw. Sa bilog talaga, sa bilog. Diyan sa tahaw. Diyan bilog. Ibababa ni, ibababa ni, tayo makilala sa Kung hindi siya ilalagay sa baril, babaon. Mabalos, yan po ang satuyang last contingent, contingent number 12. Bago po kan satuyang finale, apodan ta po ang Cofradia de San Jose para ibaba ta po ang satuyang an imahe ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Yan na muna ang lamesa. Lamesa na muna. One, two. One, two, three. Bro, sa tahaw, ha, sa tahaw. Please stand by for the grand finale. Baba na yun, baba na. Baba muna, baba, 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 baba. Sa puro, sa puro, sa balyo, sa balyo. Lalay, lalay, sige, sorry yan. Sige. Okay, for our grand finale. Apodan ta po an 11 mga contingent sa dance competition. May we call on the 11 contingent for the grand finale. Sa pamamayo ni Alkalde John Bonga asin Vice Alkalde Nelson Legacion asin kan Robinsons Place Naga sa pakikipagkadangog. dance competition, and fireworks displays. Hatod satuya kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alkalde John Bongat asin Vice Alkalde Nelson Legacion asin kan Robinson's Place Naga sa pakikipagtabangan kan PLDT, Generica Drugstore, Coca-Cola FEMSA, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes and Centrio Midrise, Development Bank of the Philippines, Miss Grace De Leon, kan Philworks Construction, Petron, SM City Naga, Pepsi Cola, San Miguel Brewery, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Globe Telecom, Smart, South Star Drug, SunTrust Properties, True Money, Universal Robina Corporation, Ginebra San Miguel, Bicol Isarog, Linda's Tours Inn, Wilmade, Sutherland Global, asin kan The Carmen Hotel, sa pakikipagtabangan kan Camellia Naga, Hotel Sogo, GCI Construction, Global Estate Resorts Incorporated, LCC Mall, Big's Diner, Eurotex Foam, Avenue Plaza Hotel, Signal Satellite, Smart Padala, International Pharmaceutical Incorporated, Lumili Travels and Tours, Nature Spring, Jollibee, Graceland, Pioneer Adhesives, Mondelez Philippines, Metropolitan Naga Water District, Mercury Drug, Happy Toothpaste, Palawan Express, Pera Padala, Kopiko, asin Eternal Gardens. Peñafrancia Voyadores Festival, Street Dance Competition, and Fireworks Displays. Hatod satuya kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alkalde John Bongat asin Vice Alkalde Nelson Legacion asin kan Robinson's Place Naga sa pakikipagtabangan kan PLDT, Generica Drugstore, Coca-Cola FEMSA, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes and Centrio Midrise, Development Bank of the Philippines, Miss Grace De Leon, kan Philworks Construction, Petron, SM City Naga, Pepsi Cola, San Miguel Brewery, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Globe Telecom, Smart, South Star Drug, SunTrust Properties, True Money, Universal Robina Corporation, Ginebra San Miguel, Bicol Isarog, Linda's Tours Inn, Wilmade, Sutherland Global, asin kan The Carmen Hotel, sa pakikipagtabangan kan Camellia Naga, Hotel Sogo, GCI Construction, Global Estate Resorts Incorporated, LCC Mall, Big's Diner, Eurotex. Makiolay po kami sa mga paradalan na bakantehon po iyang island na iyan. Makihagad po kaming tabang sa PNP na ma-vacate iyan pong area kan flagpole para po satuyang finale presentation. Inuulit po nyamo, yan pong island, pakibakante, saka digdi po sa may left side. Pakiulay po tabi. Liwat po, nakikiulay kami. Tawanan ta pong buwelo an mga kaakian para po sa saindang finale presentation. Dai man po kamo makakatabang sa kagayunan kan finale presentation kun yaon kamo diyan. Diyan po sa may Quick Stop. PNP, dyan po sa may quick stop, tapag-ano po kaya, pag-execute po kaya mga ano. Okay, for the grand finale. ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva Bicolandia! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva Bicolandia! ¡Viva! Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Namomotan nyamong ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, uya kami ngunyan na banggi nag-oomaw saimo. Samong ipinapahayag an gawi-gawi kan mga boyadores na saimong padangat, lugod matabangan mi sinda na mapakarahay pang orog an saindang pagdebosyon sa paagi kan samong mga halimbawa. Salamat sa Amang Makakamhan kan pagpadara sa saimo, pagpili saimo bilang samuyang ina, asin magin samong patrona digdi sa Kabikolan. Salamat sa Aki mong si Jesu-Cristo, mahal na ina, na iyo an naging sandigan nyamo, asin samuyang sasarigan sa mga pagsakit, kahorasaan, mga problema. An banal na lalawogon niya, iyo an samuyang pinaghuhugotan nin samuyang kakusogan. Kaya kami, mga boyadores, kami, mga debotos mo, padagos na antabayan mo, giyahan, asin proteheran. Ini gabos hinahagad mi huli ki Cristo na samong Kagurangnan. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na Makakamhan, an Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. ¡Viva la Virgen! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! gabos, yan po ang satuyang grand finale kan 11 mga contingents sa dance competition. In a short while, ang satuya pong awarding of winners. Apodan ko po ang chairman kan Street Dance Parade Competition, Mr. Allen Reundanga. Mabalos tabi, Roy. Antes po kan satuya pong pag-anunsyo kan mga winners, an samuya pong pagpasalamat primero sa satuyang Kagurangnan, sa paagi po kan satuyang mahal na ina, sa pagtao ning marahay na panahon sa satuyang ngunyan na banggi. Viva la Virgen! An pagtao pong pagpasalamat sa satuyang pong alkalde kan Syudad nin Naga, sa pagkitiwala po sa Committee of the Peñafrancia Voyadores Festival. Mabalos po, Mayor, mabalos po ki Vice Mayor Nelson Legacion, asin sa Sangguniang Panglungsod. Mabalos po sa sakuyang pag-iriba sa committee, sa sakuya pong Vice Chairman, an matibay na kasurog kan arte asin kultura, mayo pong iba, Sir Jobert Narvades. Sa samuya pong katuwang na opisina, ang Education, Scholarship and Sports Office, asin po sa Naga City School Board na pinapamayoan po ni Mr. Nani Soron. Sa pamayo po kan Arts, Culture and Tourism Office, sa pinapamayoan po ni Sir Alex Santos. Sa satuya pong mga hurado na naging katuwang po niyato sa pagpili ngunyan kan manggagarana sa 2017 Peñafrancia Voyadores Festival. Mabalos po. Oromakan po niyato sa satuyang Board of Judges. Sa punto pong ini, antes po kan satuyang awarding of the winners, announcement of winners, ang pagpa-Diyos mabalos na po sa satuyang Board of Judges. Basahon ko lang po, Certificate of Appreciation is presented to Mr. Randy Salvane for devoting generous time and effort in serving as one of the judges during the 2017 Peñafrancia Voyadores Festival Street and Pilgrims Dance Competition held on September 14, 2017 at Plaza Quezon. Signed by this representation, Sir Jobert Narvaez, Mr. Hernani Soron, Mr. Alec Francis Santos, and the Honorable John Garcia Bongat. May we request po, Mayor John, our city officials, Sir Lito, Sir Rayan Rentoy, to present the certificate. Councilor Elmer Valdemoro to present the certificate of appreciation to our board of judges. The same certificate of appreciation is presented to Madam Merly Garcia. The same certificate of appreciation is presented to Mr. Arnel Miranda. The same certificate is presented to Mr. Richard Hayag. The same certificate is presented to Reverend Father Luan Harsia. The same certificate is presented to Mr. Cloyd Lagyap. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! And lastly, the certificate of appreciation is presented to Miss Sally Buena. So meantime po na pigta-tabulate kan satuya pong mga judges an resulta, an pagpa-Diyos mabalos po sa mga magurang, orog nang gayo sa mga magurang, mga paratukdo, mga maestra, asin po sa indong mga boyadores. Para ki Ina, Viva la Virgen! Viva! Para po sa satuya pong mga prizes, an best in music po, makaka-receive nin 10,000 pesos asin trophy. Best in Pilgrim's Dance, makaka-receive nin 10,000 pesos and trophy. Sa Best in Street Dance, makaka-receive po nin 10,000 and trophy. Best in Costume, 10,000 and trophy. An satuya pong 10th runner-up, makaka-receive nin trophy. Hanggang po yan sa 6th runner-up, 15,000 pesos plus trophy. An 5th runner-up, makaka-receive po nin 30,000 de pesos asin trophy. An 4th runner-up, makaka-receive nin 50,000, 50,000 pesos. An 3rd runner-up, makaka-receive nin 65,000, 65,000. Ang 2nd runner-up will receive 75,000 pesos plus trophy. 1st runner-up will receive 100,000 pesos plus trophy. And the champion will receive 150,000 pesos plus trophy. Alright, handa na po kamo? Duman muna po kita sa mga special awards. Nagluwas na po ang resulta sa Best in Costume and Best in Music. For Best in Costume, costume. Napaduman sa luwas kan Naga. Ay. Contingent number 10. Naga Central School 2. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! Congratulations! Naga Central School 2 for the best in costume. We'll now proceed to the best in music. Best in music. Nakadalagan sa may sadit na imahe Ay, harayo. kan Immaculada Concepcion, Concepcion Pequeña National High School. lang po kasi sa pilgrims dance saka sa street dance, na-traffic, na-close road. Ang sunod na, okay. Ang sunod na pong itatao, Best in Pilgrim Dance and Best in Street Dance. So, mientras po naghahalat kita kan resulta, thank you, Mayor John. Mawot na lang po pasalamatan sa satuyang mga nagtarabang, sa mga sponsors. Voyadores Festival, Street Dance Competition, and Fireworks Displays. Hatod sa tuya kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alkalde John Bongat asin Vice Alkalde Nelson Legacion asin kan Robinson's Place Naga sa pakikipagtabangan kan PLDT, Generica Drugstore, Coca-Cola FEMSA, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes and Centrio Midrise, Development Bank of the Philippines, Miss Grace De Leon, kan Philworks Construction, Petron, SM City Naga, Pepsi Cola, San Miguel Brewery, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Globe Telecom, Smart, South Star Drug, SunTrust Properties, True Money, Universal Rubina Corporation, Ginebra San Miguel, Bicol Isarog, Lindes Tours Inn, Wilmade, Sutherland Global, asin kan The Carmen Hotel, sa pakikipagtabangan kan Camellia Naga, Hotel Sogo, GCI Construction, Global Estate Resorts Incorporated, LCC Mall, Big's Diner, Eurotex Foam, Avenue Plaza Hotel, Signal Satellite, Smart Padala, International Pharmaceutical Incorporated, Louis Lee Travels and Tours, Nature Spring, Jollibee, Graceland, Pioneer Adhesives, Mondelez Philippines, Metropolitan Naga Water District, Mercury Drug, Happy Toothpaste, Palawan Express, Sana Padala, Copico, asin Eternal Gardens. Peñafrancia Voyadores Festival, Street Dance Competition, and Fireworks Displays. Hatod sa tuya kan gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Alkalde John Bongat asin Vice Alkalde Nelson Legacion asin kan Robinson's Place Naga sa pakikipagtabangan kan PLDT, Generica Drugstore, Coca-Cola FEMSA, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes and Centrio Midrise, Development Bank of the Philippines, Miss Grace De Leon, kan Philworks Construction, Petron, SM City Naga, Pepsi Cola, San Miguel Brewery, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Globe Telecom, Smart, South Star Drug, SunTrust Properties, True Money, Universal Rubina Corporation, Ginebra San Miguel, Bicol Isarog, Lindes Tours Inn, Wilmade, Sutherland Global, asin kan The Carmen Hotel, sa pakikipagtabangan kan Camellia Naga, Hotel Sogo, GCI Construction, Global Estate Resorts Incorporated, LCC Mall, Big's Diner, Eurotex Foam, Avenue Plaza Hotel, Signal Satellite, Smart Padala, International Pharmaceutical Incorporated, Louis Lee Travels and Tours, Nature Spring, Jollibee, Graceland, Pioneer Adhesives, Mondelez Philippines, Metropolitan Naga Water District, Mercury Drug, Happy Toothpaste, Palawan Express, Sana Padala, Copico, asin Eternal Gardens. Mawot ko pong pasalamatan ang Naga City Police Office, ang Kabalikat City Com through Regional Governor Medic Salvino, siring man po ang Traffic Management Center, ang Solid Waste Management Office, Special Concerns Office, siring man po ang City Engineers Office, Building Maintenance Office, ang GSD o General Services Department, asin man ang Joint Operations Center, na naging katuwang ta po sa mga aktibidad digdi po sa street dance, parade, and competition. Siring man po ang samuyang media partners, ang KMFM, ang RMN, DWNX, PBS, WLB, DWOS, Energy FM, Love Radio, Philippine Information Agency, Bicol Mail, Bicol Reporter, Stardust News, Bicol News Star, Bombo Radyo Naga, Idol News, RPN Iriga, ABS-CBN Naga, GMA 7 Naga, GNN TV 48 Naga, PBN TV 5. And siring man po ang partners ta sa live streaming social media. Yaon po dyan ang Naga Smiles to the World Facebook account, NSTV, IMJ Interactive, Pasada, Rinconada, GMA Camarines Sur, and Bicol Vloggers, siring man po ang Naga City Tech. Live po kitang nadadalan dyan ngunyan. ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva Bicolandia! ¡Viva! Mawot man pong i-acknowledge. Yaon po si Mayor John Bongat, kasubago po si First Lady Farah Bongat, Vice Mayor Nelson S. Legacion, Councilor Buddy Del Castillo, Councilor Greg Abunal, Councilor Rayan Cedric G. Rentoy, siring man po si Councilor Lito Del Rosario, Councilor Elmer Baldemoro. Yaon man po an Assistant Schools Division Superintendent, Manny de Guzman, Mister Frederick Baldosa, an principal po kan Naga Central School 2, Mister Baby Ruby F. Laurente, an principal po kan Leon Q. Mercado High School. Acknowledge naman po, Missus Marilyn B. Aguilar, Public Schools District Supervisor, Missus Maria Belen Lurcha, Education Program Supervisor kan DepEd Naga, Joretsi Carandang, Education Program Supervisor, DepEd Naga. Yaon man po si Missus Adelina Dinido, Public Schools District Supervisor, si Missus Nida Ibora, kan Concepcion Pequeña National High School, si Missus Juliet C. Curva, kan Tabuco Central School. Pinapasalamatan naman po ang Peñafrancia Voyadores Committee na pinapangenotan ni Mister Allen L. Riondanga, ang Chief of Office kan City Events Protocol Public Information Office. Siya po ang chairman, ang vice chairman, Mister Jobert Tarbades, Education Program Supervisor, School Governance Operations Division. Mister Nani B. Soron, Naga City School Board Administrator. Siya po ang committee member. Sir Alec Santos, ang Culture and Tourism Office Chief. Siya po ang kabali sa committee bilang committee member. And Mister Jeff Achas, na iyo po ang project director. Halat-halat na po kita, tanganing sa pagsisiguro na mayong masasala sa announcement. Okay? ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! O, yan na. Thank you, tabi, Eric. After 300 years of devotion, Once again po, may we request our city officials and ASDS Manny de Guzman to award the special awards. So, ang i-award na po ngunyan, Best in Street Dance. Si pinakamatibay sa tinampo. Best in Street Dance goes to contingent number 10! Naga Central School 2. ¡Viva la Virgen! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! An masunod po, Best in Pilgrim's Dance. Si pinakamatibay digdi sa laog kan plaza. The best in Pilgrim's Dance goes to contingent number 10! Naga Central School 2. ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva Bicolandia! ¡Viva! Okay, maduman na po kita sa ranking. Our 10th runner-up goes to contingent number 12. Leon Q. Mercado High School. ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el ¡Viva la Virgen! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! All right. Our ninth place. A ninth runner-up. Ninth runner-up goes to contingent number 11. Carolina National High School. ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! Our eighth runner-up. Eighth runner-up is contingent number 6. Tabuco Central School. Any representative? Tabuco Central School. Our seventh runner-up is contingent number Ha? Three? Three! Tinago National High School. ¡Viva la Virgen! Our sixth runner-up. Sixth runner-up is contingent number Ano? Contingent number 1. Naga City Science High School. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! Our fifth runner-up. Fifth runner-up is contingent number 7. Cararayan National High School. ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! Our fifth runner-up will receive 30,000 pesos and trophy. Our fourth runner-up Ay, kuha na po, representative. Okay. Our fourth runner-up will receive 50,000 pesos and trophy. Congratulations. Fourth runner-up is contingent number 8. 8 is Calauag Elementary School. We'll now proceed to the third runner-up. The third runner-up will receive 65,000 pesos and trophy. Third runner-up is contingent number 5. Naga Central School 1. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Divino Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! runner-up will receive 75,000 pesos and trophy. Second runner-up is contingent number 9, Jose Rizal Elementary School. Si mga saradit-sadit. Pagiha po, pagiha. Our first runner-up will receive 100,000 pesos and trophy. First runner-up is contingent number Number 2. Concepcion Pequeña National High School. Making our champion for this year's Peñafrancia Voyadores Festival, contingent number Ay, naku. 10. 10. Naga Central School 2. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Debido Rostro! Congratulations to the winner. ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Debido Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Debido Rostro! ¡Viva! Once again, congratulations to all the winners. Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Debido Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Debido Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Debido Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Debido Rostro! ¡Viva! ¡Viva la Virgen! ¡Viva! ¡Viva el Debido Rostro! ¡Viva! ¡Viva! Thank you.